Ei, drone te na nuam e. Drone kona. Tup nai chiang ua Lamka tot. A pau zel pa. R2. R2. R2 pen maw. L2 di. Kham ta e je. Veilam e, veilam, veilam. Veilam pang ke na. Okay, let's go. Kum nawn apan Lamka Event Project khat hi ding in a, tuni'n a Thanlon vangkhua va kipha a. Lamka Event ahihleh, a tak a thil ana tung ngei, Thanlon khua a thil tung khat film piching a bawl khiak ding a tup ziak ua tuni a Thanlon khua va kipha hi a. Project ahihleh 2001 vel a thil tung ahi a. Hiai hun lai in a Meitei helpawlte Thanlon khua, Zogam tangvalte kap ding in a, nasatak in hong kisingsa in a, kuan a hiai hun a, VVF camp hiai a ka sak lam a om ahi a, huai mun a, Zogam tangval ZRA te pang in a, ana nang ua, huai mun etna tua va nei dek hi a, huai ding in a hiai a team te'n a drone khong leh thil tuamtuam hon sai ua. Hiai lam ahihleh a kum leng sawt mahmah ta ahihman in a, i tam mahmah ding a bang a. Hiai a hon guide thei ding khosung mi, mi nih om ua, amaute makaihna nuai a VVF camp mun etkhiatna va kinei sawm ahi. Hiai a hong paite hiai ahihleh MSI a mah kha videography lam sai te hi a. Mana hiai a, Lamka Event team te amaute ahi uh. Nou lak a a pau deuh di khat kuan hong om di ua. Jay maw. Police pa, traffic police pa. Traffic police pa. Ni ko solo bele. A GoPro pakhat kizang ei chiang a. Gim uh hia, gim uh hia. Gim uh dek ta. Yes, camp kha huai tung ahi lai a. Luh thak sat tuak mahmah, tam mahmah. Lawmte bang a gim a gim ta mai ua hi. Hai ha. Nak tol huai lou mahmah. Nang huai tan tung tou ta maw. Lut suak tou thei a. A tam hia. Inn lam ah hei dan om deuh. Tuni Lamka Talk leh hiai a Lamka event te, i Thanlon vehna toh kisai in hiai a Lamka event a makai khat, unaupa Dong houlimpihna saulou chik i nei ding a, Dong, tuni project toh kisai entute theih dingin a hiai hohna san khenkhat non gen thei cheuh diam? Hiai a hohna san ahihleh, maban a kum nawn khong a movie project ka na kinei maw. Thanlon kituhna chih toh kisai a, i a mun etkhiakna chih dia. Director te khong huai zoh chiang a, i storyboard gelh dite khong maw. Huaite'n a deihdan uh a hon gen a. I a hon gen uh na ziak a, hiai mun a, i a mun videographer te khong toh maw. Etkhiakna va kinei masa hi. A mun la lungtun huai na sa hia bang a. Tam gawp sim in lou maw maw. A mun chu tam men chin hileh hiai mun a i bawl theih chu deih duhthusam hilele. Tam lua bang hiam i lemtang lua nam leh chu i Lamka lam khong a maw. A hiai dan mun et vel a, hiai toh kituak di mun a kimu a leh Lamka lam a hi ding dan a leh chu. Okay. Hiai project kha i bangchi dan a i Lamka event in a non sai sawm ua leh? I nidang a i heutupa, ya, i nang a maw. A story kha i ei Zomi a di mahmah leh i history khat ahi ban a. Hichia audio chauh a om dia kha pamai in kisa in chin. A huai khong i olmohna ziak a maw. Hiai dan hon kipan khia hi. Okay, okay. I ahihleh hiai a film bang a bawl di leh i thil tamtak hong involve di om a maw. I actor actress khong maw, i bang a lemching di kha hun khop poimoh din ka gingta, huaite toh kisai khong bang a na plan dan uh maw? Hiai lam toh kisai kha, kou leh chu i a kimi tomtom leh a ki en thou a maw. A zoh chiang in a i mi tampi poimoh di hi a, a actor, a main actor hi ta in aw. Huai zoh supporting crew di khong maw, huai zoh chia i a mun a hon ei a crew te di khong mahmah leh mi tampi ki involve kha di hi a. Huai kha i a tamzaw chu a kihoulimpih khin ta maw. Lunglutna leh hon lunglutpih mahmah un chin. Huaite khong toh pangkhawm a hi tou di hinteh. Bang a hiai khosung apan hiai tan pai tou gimhuai na sa hia? Hiai chu gimhuai mai. Gimhuai sim maw. Ei, ken leh chittuk a gamla dan a na koih hetlou kei, gamla mahmah chih di hi a. I hiai a, tua hiai mun chu zat theih dia gintak huai nawnlou huan a, a inn mahmah bang leh om nawnlou chih uh hi na maw. I tua dan a i project kha non piching ngei uh kha. I ka hon deihsak in a ka hon lamen a maw. I huan a hiai a, i bang a nou lam side in a, maban a hiai toh kisai a bang hun vel a kum nawn i chih a bang hun vel khong a hon pat tou sawm na hi ua leh? Tua kha i storyboard khong huai zoh chiang a, a mi a kizang dite chih ni, actor te hilou, crew khong maw, huai zoh chiang in a, a management lam deuh a kip a tai kha dite maw. Huaite toh chu kihoulimna teng chu a zou phot ki hi maw. Hilele a poimoh nawn kha a storyboard khong huai zoh chiang a, a cinematographer khong huai zoh chiang a i huailou i a story script writing khong maw. Huaite khong a script writing kha hiai a i Mizoram a Mara te khat kizang dek maw. Huai zoh chiang a director dia kha Delhi a lawmte khat om a, huaite khong toh pangkhawm a ki dia amau deihdan a tuni'n kikalsuan leh hi a. Tua huaite khong toh tuni a report i chih a i survey na pen amau kiang a khak tou maw. A drone a lim kila, video kila, ahihkeileh camera khong a lim lak te huai teng khak tou a. Amau a i thei mai inteh hon chih ua leh la, amau thu ni veve thou di maw. Hileh i thei ken teh a chih ua leh la, a hiai toh kituak mun dang a remchang zaw et tou din, huai ban a, huai tengteng kha, kha khat kha nih khong lut tou lai din chin. Huai tengteng hon zoh chiang a leh, i a movie kha a shoot sung a zoh chiang a, a script khong, a movie a a lemching dite khong in leh hon siam uh hon ngai maw. Huaite khong toh ko Kumnawn sunga chu zoh kisawm. Okay. I videography leh i editing chih khong la kua zat sawm? Editing a kha i tuna i hiai a MS Media mah leh mah maw. Amah kha a VFX hon hi din chin, huai zoh chiangin a, a main, a video compilation toh i bang a leh, editor, a main editor kha tua khat kian in chi kihoupih lel maw. Huai pen toh i director huai teng chu om ready phot. Okay, okay. Lunglut huai mahmah maw. I huai na a gen khiat a kilawm diam chih zaw ka thei kei, i budget na guang dan khong uh, i bang a, i kilawm hun tawk thou hi in na thei a, bang a, i hoih hun tawk in na thei a? Gen khiat a poimoh hia? I kilawm hun tawk thou hi ka chi. Okay, gen khiat poimoh khol lou maw. Kipahhuai, oi, tuni a i gen thei uh heutupa toh. Hiai teng ahi ding a. Amah hon gen bangin a, hiai project kha kumnawn a hon pat sawm ahi ua. Lamka Event in kha film piching taka hon bawl sawm banah, budget hi in a, hiai thil tuamtuam, i felfai taka plan nei taka hon guang uh ahihna, hon piching ngei ding uh leng i lamen a, huan a hong khah khiak chiang leh, et tang mahmah khat hong hih ngei kha a gintak huai chih bel, i a penpen khenkhatte hon tel khia a, hichia, i editing hi in a, a film director hi in a, i script a tuamtuam thil tengteng kha hoihtaka sai detdet uh ahihmanin a muanhuai hun tawk ahi chih kha i entute kiang i theihsak inla, tuna bangchibang a, tuni a survey hiai a mun khong bangchibang a enkhia ua chihte etzomna i nei nawn diam leh. Okay. Na khut sil siang o. Na khut sil siang o. Ama bo so mai le. Hom ma. Hom ma. Bo lou hia. Bang a hia. Hello, masap. Pai dile. Man tou le, leng tou zel le sensory voi. Hello, hello, hello. Sensor. Themat mah bang hi ve le. Pai lam sun ai diu maw. Thanlon khote tui lakna mun tengki, tui hoih mahmah, tui nuam mahmah chih kha chiang mai maw, ziahziah mai, nop tuak mahmah e. Tui a nop leh khua nuam hi mai. Hiai lam a pai thei a. SBI. A manager pan gini boy. NTBC, NTBC. NTBC. Hiai lam a pai, hiai lam kipai maw. Pai, hiai pai. Community hall sung mai ki na. Presbyterian. Thanlon vangkhua, tua kha Diakkhai lam paina lampi ahi. Kuan lam a Tipaimukh Road kitawn in kik lam a Guite Road, Guite kual tawn a pai kik di chih dan hita. Tua dak 2 leh minute 28, dak 8 khong a chu inn tung zoh kilamet huai. Na de le lau, na khe.